pem los xav pom kuv cov video cov tsiaj niam los. Nyob zoo na, nyob zoo os, hnub no ces peb nyab tsiv xwb ces peb ua ncuav noj na yom, peb ua ncuav noj na. Peb ua ncuav, peb ua ncuav ces peb muab ntsaj, cov ntsaj no peb muab tsau, muab tsau nws xub xub zoo li no ces li coj lom na, li coj mus muab maiv zuj li coj ua na. Ntawm no peb ua ncuav na, ua ncuav, ncuav huam no na. Peb teb chaws no ces peb hu ua pav huam no na. Cov no yog taum na, cov no taum pauv, muab taum pauv coj xyaw si hab. Taum pauv coj xyaw muaj ib ua taum pauv xyaw tab sis tshuav ib nyuag ntsis lub me me quav no ces muab coj tsau li no xwb, ho muab ib ua moov hov ntau na. Thoob no yog ntsab nplaum na, thoob no yog ntsab nplaum, thoob no yog ntsab nplaum, ob xov pheej no yog ntsab txua na. Ntsab txua muab coj sib xyaw. Cov ntsab txua no mas muab maiv lom ua si na, ho cov nplaum no ces li mam coj mus muab cub xwb os. Muab taum hab ntsab txua hab ntsab nplaum sib xyaw coj mus ua na, ces hais li ib yam nkaus hais peb teb chaws no ces peb ua pav huam no na. Peb ua pav huam no ces li muab sib xyaw coj li mam huam li coj cub noj xwb na cov phooj ywg na. Coj mus muab lub cav no zum na, muab lub maiv no zum na. Peb tus phauj tseem muab tas, muab coj, nws yuav txog qeeb cas na twb tsis pum mos. Muab li muab lub cav no coj zum na. Zum li no na. Ua kom mog, ua kom xwb. Zum li no. Tau ib qab, tau ib txhia pheem. Zum tag tshuav cov nplaum, nplaum ces coj mus cub xwb. Cub dees na. Muab taum xyaw, cov no yog taum, cov no moov taum na. Peb muaj taum lub tsawg tsawg xwb ces muab moov taum coj xyaw li no na. Muab taum xyaw li no hais qab, hais muaj qhov qab qab zib. Yim no coj mus hau npau, coj mus hau npau npau. Ces li coj xyaw ces hais qab na cov phooj ywg na. Yim nram no lug. Yim nram no lug tso no ces coj hau npau npau ces hais qab. Kis tau ib los kauj nram no na. Zoo li npua qhov xwb tag, ntxim qab tshaj plaws. Tiam seb koj seb yog ua cas ua xwb las. Yog tsis coj txhab plig, tsis txhab plig ntsis ces hais ib los kaub li no. Muab coj ua sav sav cov nag no na, cov nag no sav sav. No tub qab zuj zog os. Coj kib sav sav cov nag no na. Qab kawg, sav na. Hais tias li muab coj ntsab, li muab mov nplaum xyaw ne, no mov txua, ntsab txua, li muab mov nplaum xyaw no. Mov nplaum, mov nplaum cub tim lub lauj kaub ntawd na, ntshu paj lug ntxim qab kawg li xwb, cub tim lub qhov cub ntawd. Li no na, muab hau li no na, muab hau li no ces thaum twg cov kua no qhuav qhuav ces sav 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 ces mam li muab coj ua na. Ib los kaub dawb paug, ntsab ntau kawg li, cov hmoov ntau kawg li. Tu nplooj na, muab dej, muab nplooj tu ib daim ib daim zoo li no mam muab ncuav tiv rau saum na. Cov nplooj ntsuab zaum zoo nkauj tshaj plaws li no, ntxav qhwv pav mas ntxav qab tshaj plaws na. Ntxav qab kawg nkaus li no. Cub li no na, cov phooj ywg na, peb cub pav na yom. Ces lawv ib tshooj lawm. Peb cub pav na. Peb rauv taws cig hlub ib yam no. Ntau tshaj plaws na, ib ntaav thoob lab li na. Cug li cov taum, cug nkaus qhuav taum xwb tab sis yog ncuav. Muab tog tag mi tub tub lug tim ko, tog tag no kuv xwb. Tau ib yam li no. Ces hais no ces ib tshooj li los ntxhais. Ntxim qab tshaj plaws na, ib ntsis los sav lug ntshe yuav qab npaum li cas li os. Dawb paug li no xwb na. Tau ib yam no, hais no muaj pes tsawg caum lub li ntxhais? Muaj 40 lub tau mus. Muaj 40 lub. Peb ua ob tshooj ces muab cov pam xyoob no coj quas li no ces rov qab ua ib tshooj sau nuav na yom. Ua ob tshooj. Cov phooj ywg nyob hauv YouTube, hauv TikTok, hauv Facebook na, yog leej twg txawj txawj ua ncuav huam, txawj txawj ua ob tshooj mas yuav tsum ua li no na. Kuv pum luag tus puav mas luag ua ib tshooj ib tshooj xwb na mas tsis los sai na yom, ces yuav ua ob tshooj ces muab pam xyoob coj quas li no ces hais ua tau ob tshooj ces ua tau ntau na. Nchu paj lug li xwb hab tsis qaab qos ntxag li, ib ntsis xyov sav lug yuav qaab npaum li twg na, noj tag ntshe yuav xaav noj dua li hab os. Yog kawg. Nchu paj lug li. Li no, muab nplooj tsawb npug li no, ua tau ces muab rov qab muab nplooj tsawb npug li no ces ib ntsis ces sav ces mam cem xwb na. Pav sav, es cem pav no cov phooj ywg na. Puas kawm koj ntsis mos tas os. Muab rau vaj os tso na. Ua zoo zoo nkauj tuag li koj os. Npau pav na. Ntxim qab kawg li sub. Rov qab tshum pav zoo li no na. Noj no tuaj nrog peb noj na. Sib hlub yam ib hais los pav noj. Sib hlub yam ib hais los pav noj. Khij loo too xwb ces tsis zoo nkauj tag. Ob leeg tshum li no, ntxim qab kawg nkaus. Tas ib txheej na, tshuav txheej ob qab. Tshum pa lug xwb, ntxim qab kawg nkaus li. Ua ntau ntau tuaj. Los li cas. Tau ib suab cij laug no ha, tau ib xuab pheej lab laug tim no ha. Los li cas, rov qab ua dua na. Tshuav ib yam npaum li no ha os. Peb ces peb cov viv ncaus coob coob ces ua faib ib leeg noj ob peb lub, peb noj tsis tag npaum no li os tab sis. Yog lawm, peb cov viv ncaus coob coob na yom, peb cov viv ncaus coob coob ces ua li no ces hais txhua ib leeg lub. Ua tau sav na cov phooj ywg na. Tau sav lawm os, tau ib lub li no na yom. Kuv noj rau sawv daws tau saib na. Es sawv daws nrug peb noj pav huam hab na yom. Ntxim qab tshaj plaws na. Ncuav phom na. Tab sis peb Hmoob peb hu ua pav huam no na. Ntxim qab tas tas na cov phooj ywg na. Huam tau ib hnub ib hmos zoo li no na yom. Huam tau ib hnub ib hmos zoo li no ces ntxim qab kawg li na. Sawv daws nrug kuv noj, kuv ho yum yum nrug peb noj, nrug peb noj ua ke na. Qab kawg nkaus li, qab tshaj plaws na. Tau ib suab cij li no, tau ib suab cij ntawm, tshuav ib yav na. Nrug peb noj ua ke na. Cov me phooj ywg nyob YouTube, yog leej twg xav noj ncuav phom no los ho ua, peb ua no mas qab tshaj plaws na. Nyag paub paub ua nyag hab na tab sis cov ncuav phom no mas muaj tus puav ua mas qab tshaj plaws na, muaj tus puav ua mas tsis qab mas qab kawg hab, nws tsis huam li, nws ntxhwb ntxhwb no, peb cov no mas mos tshaj plaws na. Los li tag ib hnub li cov phooj ywg. Los li tag ib hnub na. Qab tas tas. Dej tag na, ib tshaj plaws os, qab kawg nkaus li na. Noj tau ib lub zoo li no. Twb yog noj mov tag os, tsis tau noj mov kuv noj tau peb lub plaub lub os, tab sis noj mov tag hab. Es li ntawd ua tsaug ntau rau cov me phooj ywg na, es ho pab caum kuv Xub Thoj hab na yom. Es li ntawd ua tsaug.